Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam Was serdecznie. Chcę Wam pokazać piękny wizerunek Pana Jezusa, który nazywa się Chrystus Pantokrator, władca. Pięknie wygląda ten wizerunek. Jest to piękna ikona przyozdobiona takim właśnie koszulką złotą. Panie Jezu, Pantokratorze, władco nasz i Zbawicielu, zmiłuj się nad nami, prowadź nas i nam błogosław. Chciałem Wam pokazać ten piękny Jego wizerunek, naszego Pana Jezusa, bo bardzo mi się spodobał i chcę Wam życzyć, drodzy widzowie, pięknego piątku. Miejcie dobry, nowy dzień i niech wszystkie Wasze marzenia zawsze się spełniają. Tego Wam życzę z całego serca i pozdrawiam Was serdecznie. Piciu. Pa, pa.